faʻanaho te faʻatereraʻa hau o te haʻapiʻiraʻa, tāna pū faʻatere, te pū haʻapiʻiraʻa Te Hau Nui, i te pitiraʻa o te hepetoma o te matematita i Pōrīnetia Farāni, ʻo tei tupu i te 11 tae roa atu i te 15 nō Māti. ʻUa faʻaineinehia teie tāpura ʻohipa nā te mau tamariʻi mai te piha CP e tae roa atu i te piha 3 nō te tuarua. E haʻuti ʻāmui anaʻe i roto i te tuhaʻa haʻapiʻiraʻa matematita, te tumu parau ia i tāpeʻahia mai nō te mau fare haʻapiʻiraʻa o te fenua Farāni e i Pōrīnetia nei. ʻUa rau te mau ʻohipa faufaʻa i roto i te tuhaʻa haʻapiʻiraʻa, ʻia matara maitaʻi te feruriraʻa i mua i te fifi e te māʻimiraʻa. Haʻuti ʻāmui anaʻe mā te faʻaʻohipa i te haʻuti mātini roro uira Bluebot, e mea ʻārearea aʻe. E nūmera anaʻe mā te faʻaʻohipa i te mau rāveʻa ʻāpī o teie tau. Te peremana, haʻuti ʻāmui anaʻe ʻia matara maitaʻi te mātuturaʻa. E fāfā maitaʻi te mau ʻāfata huaʻa tā mātou i hāmani. Haʻuti ʻāmui anaʻe mā te faʻaʻohipa i te tahi hōhoʻa ʻiri pāpaʻi. E tuʻu piri mai ʻoe, tuʻu piri atu vau, teie ia te tahi mau haʻuti faʻatupuhia.